Re atamisha tšhaba sa ba Matlala sa Bakone lena tšhaba sa Kgoši Rakgwadi wa bobedi Kanyana Peangwato. Ke re mongaka mobu ga o tekgate mobu gata ke beng ba bona re mo tlase ga morithi wa tsogo la gago kgoši ya rena sepedi se no ra gabo se re go nyatša kgoši ko go tloga ra wene se aparang ko lethebo wene kgoši Kanyana Peangwato Matlala kgolumo re mati a hlakwa magolo re tšwa mogodumo thabeng re bana ba kgoši ba tšee kgala ka legola re ba re go sepitse se re leng kate ya kgomo se etela mogodumo bana ba Šikwana Peangwato re ba kgoši ba phogola madi a dutše jale ke re go wena ke re kgoši ya rena Kanyana Peangwato Rakgwadi ya bobedi re tšhaba sa gago sa Bakone re tla bile re go thekga tata gore ena nako kgoleleng nyane wena se aparang ko lethebo o kgoši ya rena e botse kgoši Kanyana Peangwato lena ba ka mafateng a matelele ba ka ntlopuleng